Guys, si Pinot anak dong. Anak dong, ayun na, chicken man na. Sa'yo mo dong, dari dong, corn beef dong. Corn beef. You want corn beef a little? Gamay lang ano, lagyan na. Ay, gamay na eh, mga ilang ko anak niya. Manaka, diri pa, tamo riyon round pa ta diri, ugon say na. Tokata. Sa mga dira. Puto-puto, balik na ta anak. Yeah, later na mo kuan og kuan niya. Later na mo kuan og daghang ikag bread. Yeah, pwede naman mo come back ya. Pwede naman mo come back, oy. Ha?